في الفيديو هذايا باش نعطيكم sélection تاع برفانات للربيع للنساء، برفانات حلوين على الاخر وان شاء الله يعجبوكم. Les parfums يبداو floral، مبنيين avec des fleurs blanches، فيهم ال rose، فيهم ال jasmin، فيهم حاجات كيما هكاكا، وتلقاهم زادا frais، فيهم un côté juteux نتاع حاجات fruitées باهيين ينجحوا ولا musqués. ويلا نبداو بالبارفان الاولانية اللي هي Pur Musc نتاع Narciso. Narciso Rodriguez، c'est un parfum floral، boisé، musqué. باش نلاحظوا انه ال musc طاغي فيه بطريقة كبيرة وقلب نتاعو floral، وفي ال base نتاعو عندك bois de cachemire. Un parfum يعطي برشا هكا charisme، يذكرنا ب la propreté وتحفون على الاخر، ننصحكم به. البارفان الثاني عندنا Sparkling Blush، c'est un parfum ambré floral. اللي باش يلاحظوا فيه انه c'est un parfum في le côté floral، le côté fruité اللي ظهر فيه un côté vanillé légèrement sucré، bien dosé، بنين على الاخر. اللي باش نلاحظوا في مقدمة العطر عندك ال litchi، ال poire باش يعطي un côté juteux، ال bergamote، ال lime، عندنا ال jasmin، ال lys، ال rose، وفي ال base ambre، vanille، bois de santal. البارفان الثالث عندنا Burberry، My Burberry Blush، c'est un parfum تحفون على الاخر، un côté floral، c'est un parfum floral à la base، فما ال côté floral، ال côté juteux نتاع les fruits تحفون على الاخر. عندك ال grenade اللي هو الرمان، ال citron، عندنا ال pomme باش يعطي ال rondeur، ال rose، عندنا ال jasmin وال wisteria. C'est un parfum fruité، floral، frais، légèrement épicé، طيارة على الاخر. انا je recommande ce parfum. البارفان الرابعة c'est un chef-d'œuvre في Guerlain، عندكم Idylle نتاع Guerlain. للعباد اللي يحبوا les fleurs blanches، fleur d'oranger، jasmin، jasmin sambac، الحاجات هذوكم vous allez adorer. C'est un parfum تحسو فيه des fleurs blanches et un côté musqué وتحسو frais. في المقدمة نتاع العطر عندنا framboise، litchi، freesia، تحسو légèrement fruité، pivoine باش يعطي côté هكا نتاع propreté، jasmin، lys، musc و patchouli. On arrive à la fin de la vidéo, j'espère que la vidéo عجبتكم. N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne TikTok ou YouTube. وكان عجبتكم الفيديو like و commentaire وبارتاجيوها لاصحابكم. À bientôt.